Egni Ioneiddiad Atomau. Mae cwpl o ganfyddiadau wnaeth arwain wyddonwyr at ddisgrifiad sylfaenol adeiledd electronig yr atom. Fel eglurais yn y fideo diwethaf, ac fel dwi'n dangos yma gyda'r elfen clorin. Un o'r rhain roedd egnïon ioneiddiad atomau, yr egni sydd ei angen i ryddhau electron o'r atom yn y cyflwr nwyol. Yr egni ioneiddiad cynta ydy'r egni sydd ei angen i ryddhau'r electron cynta o'r atom niwtral, i gynhyrchu ion gwefr 1+. Yr ail egni ioneiddiad ydy'r egni i ryddhau'r electron nesa, o'r ion sydd â gwefr 1+, i cynhyrchu'r ion sydd â gwefr 2+. Dyma'r ioneiddiadau olynol. Creu'r ion mwy positif wrth dynnu electronau, ac mae'r electronau gwefr negatif sydd ar ôl yn cael eu hatynnu at y wefr positif hon yn gryfach. Felly, os newch chi drio tynnu electronau yn olynol o atom, gwelwch chi fod yr egni sydd ei angen yn cynyddu o'r electron cynta i'r ail, i'r trydydd ac yn y blaen. Mae'r graff yma yn dangos gwerthoedd egnïon ioneiddiad olynol yr elfen clorin, o'r egni ioneiddiad cyntaf i'r ail ar 15, lle mae electronau i gyd wedi eu tynnu. Gwelwch chi fod yr egni yn cynyddu yn raddol mewn rhannau, ac weithiau fod yn neidio fyny, fel bod un electron yn llawer mwy anodd cael ei ryddhau o'r atom na'r un daeth cynt. Mae hyn yn tystiolaeth am blisg atomau. Mae'r egni yn cynyddu yn raddol am electronau yn yr un plisgen, ond yn neidio i fyny pan dych chi'n dechrau tynnu electronau o'r plisgen nesaf. Felly, yr electronau ola yn y plisg cynta ydy'r mwyaf anodd i tynnu i ffwrdd, oherwydd maen nhw'n cael eu hatynnu yn gryf at wefr mawr positif protonau yn y niwclews.